Musoh Islam na zahir, na batin. Artinya, na musoh secara nyata, na musoh yang tidak terlihat dengan kasat mata. Cara prang musoh Islam yang menyerang Islam secara nyata, maka caranya dengan memperkuat senjata. Senjata tidak akan pernah berguna kalau seandainya keberanian tidak ada di dalam dada. Kenapa tak berani? Karena musuh di dalam hati telah membelenggu jiwamu sehingga engkau takut dengan musuh yang nyata. Meunyoe taneuk mulai, mulai dari dalam ilée. Baca istighfar. Bagaimana kiat dan kaifiat untuk menghancurkan musuh yang na dalam, yang tersembunyi di dalam jiwa? Perbanyakkan istighfar. Perbanyakkan bersalawat. Saling memaafkan antar sesama umat. Jangan ada dendam kesumat di dalam dada. Saling percaya antar sesama manusia. Jangan pernah kita mencaci maki di saat kita tidak sejalan dengan hati kita. Bék na dendam-dendam nunggu. Biasa-biasa mantong. Udeb nyoe teungku seubeutôi jih mangat, udeb nyoe seubeutôi jih teunang. Bék tajak mé-mé lé geutanyoe keujadian nyang tanyoe rasakan nyan sehingga tajak tanam dalam jiwa. Jangan engkau bawa rasa tak tenang, puas hatimu itu sampai ke alam barzahmu. Udeb tanyoe teungku inoe dalam donya, nyang keujeuet até maté masalah peurasaan donya bék lé tamé keu lam kubu. Keubah inoe ju keudeh. Bak kayée teungku lheueh takoh, itimoh, imuboh lom. Hana dam keu parang, hana beungéh keu ureuëng koh. Idéh bilang biasa, sabab ukeue mantong na. Idéh ka mantong na Allah Taala sajan deh. Masalah jatuh bangun dalam dunia nyoe biasa. Kalau kita ingin bangkit, bangkitkan dulu keinginan. Nyoe mantong dalam bah hijrah. Tanyoe mantong bah dalam bah merdeka. Peumerdeka jiwa droe dilée, óh lheueh nyan baru tapeumeurdeka jiwa keuluwarga. Bagaimana cara memerdekakan diri dan mereka? Maka tidak ada jalan lain kecuali hanya dengan ilmu agama. Apapun yang namanya ilmu fardhu ain, jangan kita tinggalkan untuk memahaminya. Jak beuet cara meutuah. Nyoe tanyoe tabeuet inoe, nyoe tabeuet di sinoe. Ha, nyoe tanyoe beuet-beuet umum. Nyang teupeugah-peugah, nyang tagambarkan, peu keuh lôn seumeubeuet ataupun geuseumeubeuet lé ureuëng laén, neuseumeubeuet lé gurée-gurée geutanyoe, lé ureuëng syik-ureuëng syik tanyoe. Teutap nyang geuarahkan, artinya geuprang keubodohan, keuyakinan geutanyoe nyang ka awai teutanam, kita merasa ilmu agama ini tak terlalu penting. Asai ka tatu'oh seumayang tapike ka jeuet. Memang tatu'oh teungku seumayang. Tatu'oh hadap kiblat. Tetapi kejadian hakikat inti salat kita belum memahaminya. Nyan beugét, karena geutanyoe hana mengerti bagaimana yang dimaksudkan dengan ilmu syar'i yang sebenarnya. Maka untuk neubeuet, na watée teungku tabeuet lé geutanyoe, nyoe nyang teupeugah-peugah nyoe. Watée meureumpok ureuëng droe ngon lôn, ilôn lôn peugah sagai. Lôn pakat, sira lôn pakat droe keudroe lôn. Peue tapakat? Mari sama-sama lé geutanyoe taék beuet, tameurunoe, tapeulaku nyoe, sampai lé geutanyoe taturi nyang sebenarnya hakikat kehadiran geutanyoe dalam dunia. Tanyoe merdeka, ngku. Kullu mauludin yuladu alal fitratil Islam. Merdeka kita. Tetapi kenapa kita merasakan tak merdeka? Kemerdekaan tidak pernah kita rasakan karena jiwa geutanyoe mantong dimusuhi oleh syaitan. Tanyoe gohlom bisa takontrol droe keudroe. Bebaskan diri geutanyoe daripada dosa, itulah penjajah yang sebenarnya. Nyang teuh nyang jajah geutanyoe nyang kubé buet. Iblih, syaitan, nafsu, kehidupan. Maka óh teuta-ék-ék beuet lagée nyoe kan, nyoe teunang tanyoe kan. Merdeka tanyoe siat kan. Hai dari jam 9.30 bunoe. Nyoe ka jam poh 11 lewat. Kan hi ju merdeka tilée siat. Ka jeuet. Ka treuk tajajah ju lah. Hana padang ju, tuka bendera ju lah. Nyoe di teungoh tapeugah lagée meunoe nyoe ka paih, nyoe lagée droen peugah lagée nyoe ka beres. Nyoe kuwoe nyoe kubeuet Quran singoh beungoh kupiôh. Bèk. Ha, kubuka Quran tu bèk. Bèk. Ha, seumayang Isya mantong. Woe inoe seumayang Isya, lheueh seumayang Isya, kaza seumayang nyang ka tinggai awai, ata nyang ka ipeungeut-peungeut lé Iblih, peupah nyoe ilée. Kaza seumayang nyang ka tinggai, óh lheueh nyan kaza puasa nyang ka tinggai. Teukeudi lé geutanyoe tajak cok Quran tabeuet seumayang dum gohlom takaza. Nyan Teungku ayat Quran nyan keuh tukang lawan geutanyoe. Bagaimana na peugah ya? "Wala yaziduz zalimina illa khasara." Al-Quran tidak berfungsi bagi manusia yang masih punya dosa yang melekat di dalam jiwa. Hana yum Quran ku bak geutanyoe. Barangkapeue jeuet tabeuet ayat Quran, barangkaban jeuet geupeugah, teutap karena até gohlom merdeka, han tatem teumike geutanyoe ngon asoe Quran yang sebenarnya. Maka perhatikanlah tugas kita. Hargai perjuangan Rasulullah. Hargai perjuangan para sahabat. Pejuang-pejuang yang telah menyelamatkan agama, maka kirimlah doa. Bék tanikmati kemerdekaan dengan hura-hura. Meunyoe andai kata ngon na merdeka, tateurimong merdeka nyoe ngon kibot. Tateurimong merdeka dengan kebebasan. Ngon hura-hura. Terserahlah dengan alasan apapun. Hiburan masyarakat. Kok bisa geutanyoe menghiburkan diri dengan dosa? Hanjeuet, nyang hanjeuet-hanjeuet pih. Meunyoe geutanyoe terhibur dengan dosa, berarti lé geutanyoe gohlom leluasa bergerak. Syaitan masih menyertai geutanyoe. Aci coba tamaknai. Padum reutôh ribée droe jutaan orang syuhada. Daripada semua suku, mereka mengorbankan semuanya demi harapan. Biarlah mereka yang terjajah kehidupannya, sanak keluarga, anak cucunya jangan dirasakan. Ah, watée ka merdeka Teungku ka ngon hura-hura. Peugét hiasan macam-macam, ka meunoe, ka meudih, ka meubalut-balut, peugah hiburan. Kiban Teungku, ék jeuet meunan? Han jeuet, karena hakikat kemerdekaan di saat engkau mampu bisa mencintai Allah dan Rasul sepenuh jiwa, dan engkau siang dan malam bisa menegakkan makarimal akhlak. Tegakkan makarimal akhlak, mengikuti jejak Rasulullah. Saat itulah kapan kita merdeka. Di saat mencintai Allah, mampu menegakkan aturan Allah, mampu mengamalkan apa yang diperintahkan oleh Allah, dan engkau tidak akan pernah mau meninggalkan untuk tidak terikat dengan makarimil akhlak. Tanyoe uroe ngon malam nyang tapeuhi-peuhi droe teuh deungon kehidupan Rasulullah. Di saat tanyoe peubuet barang kapeue, tanyoe hadir dalam até, "Meunyoe lagée nyoe kupeubuet, Rasulullah ék geuteurimong lôn. Meunyoe lagée nyoe lôn peubuet, meunyoe na Nabi mantong ék geutueng lôn, ék geuprotes udeb lôn, ék neupeugah lé Nabi jeuet meunan ataupun han jeuet." Meunyoe teukeudi tanyoe ka hadir ata nyan, artinya ka na rasa malée. Nyoe meu'ah cakap beuh. Nyoe tanyoe seulama taék beuet kan, beurokon sigohlom taék beuet batat teuh. Hantang uroe nyoe mantong sibatat. Tapi ka meuhé meucue. Takui ju. Meunyoe beurokon nyan na uroe-uroe teuh paih-paih teuh hana-hana paih ulée teuh tajeuet sôk luweue lewat. Ah, bukon lewat teuôt watée, deuh teuôt. Tapi lewat nyoe tajeuet lé. Soe tham bak geutanyoe, hana tham. Beurokon dong ureuëng tham tapeureumeun dah. Na ureuëng kheun hai bèk ka sôk luweue puntông, ha, geuhi sang kilai ka peugah droe keuh. Ha, kan ka sôk luweue nyang panyang meucut, hai. Urusan kah. Kan ka sôk luweue panyang meucut meunyoe rubah Honda kan, bèk teupluek teuôt keuh. Na teupluek teuôt kah? Ka teuôt. Lawét nyoe teungku teubiet i rumoh kan, taneuk cok Honda tateubiet i rumoh, meunyoe lam rumoh teuh puntông luweue. Hana peue-peue hana teuôt. Lam kama puntông. Hana peue-peue sabab sidroe teuh. Tapi paih taneuk teubiet, ban tangieng luweue puntông, nyan saho han tajeuet jak. Taneuk teubiet malée até teuh. Hana payah iturak lé ureuëng. Ithée lé jiwa teuh han tajeuet. Pakon? Karena kana rasa malée. Rasa malée, soe tukang peumalée geutanyoe? Tanyoe teumalée lé limée. Meunyoe lagée nyoe akai kuikée rugoe ku abeuet. Hana payah ikheun gob. Artinya geutanyoe ka sadar, meunyoe beurokon até hana até tatinggai seumayang tinggai ju. Tapi lewat nyoe ka meupikiran deuh, nyang karab merdeka anggô, bèk lé neuyue jajah droeneuh. Ka meuhi tanyoe keuneuk merdeka, beurokon hana susah tapi até tinggai seumayang, lewat nyoe ka susah teuh. Lheueh taseumayang, ingat teuh. Peue kubeudôh kukata meuluar kan. Alah that treuk mantong. Berarti gohlom talawan penjajah. Nyoe jaga teungoh keuneuk sigoe ngon tahajud. Nyoe, cok uroe singoh. Hana teungku tahajud uroe, ji tahajud nyan malam. Ha, bèk rencana seumayang tahajud uroe. Nyan lagèe ureueng preh Lailatul Qadar uroe. Hana Lailatul Qadar uroe, malam ji Lailatul Qadar. Nan mantong Lailatul Qadar, malam Qadar, kon uroe. Nyan ata nyan taci coba pahami sedikit demi sedikit. insya Allah kita pasti akan mampu menjalani dengan bantuan Allah. Maka maknailah kemerdekaan ini dengan memenangkan perasaan, jiwa, raga daripada tipuan setan, penjajahan setan. Semoga kita diberikan kekuatan, galangkan kekuatan, galangkan persatuan, bebaskan rasa iri dengki, karena itu adalah musuh yang nyata dalam kehidupan. Meunyoe nyoe gohlom até tapeugadôh, berarti lé geutanyoe tinggai tapreh pajan reuloh nyang sebenarnya. Bék syedara meutuwah, udeb lam donya nyoe kon tajak jemput untuk menjadi penghuni neraka. Sigoe treuk taulang, kita ini sebenarnya makhluk syurga. Kita dilahirkan di syurga sana. Artinya, nek tanyoe Nabi Adam, Siti Hawa, Allah Taala ciptakan di syurga. Di dalam tuboh geutanyoe na darah Nabi Adam. Di dalam tuboh tanyoe na darah Siti Hawa. Karena darah itu akan terus mengalir. Berarti kita ini adalah bahagian daripada syurga. Kita hadir ke dunia hanya untuk menjalani tugas semata-mata dan menjaga apa yang telah diperintahkan oleh Allah dan Rasul-Nya. Setelah kita berpindah daripada dunia, tak lama kita tinggal di alam barzakh, selanjutnya kita akan berada di mahsyar kelak. Di saat itulah syurga dan neraka akan Allah Taala tampakkan. Tanyoe nyoe cucu Nabi Adam, kita akan kembali ke mana? Kalau benar kita cucu Nabi Adam, maka kembalilah ke syurga. Kiban cara tawoe lam syurga, ma biya, seutôt jejak Nabi Adam. Kiban cara taseutôt jejak Nabi Adam, sering-seringlah kita membaca. Dan cobalah untuk memahami maknanya. Pajan teuma tapahami makna, malam Selasa insya Allah Taala gurée tanyoe akan geupeumuphom tanyoe bacut-bacut. Meunyoe teukeudi neuék beuet, masalah puasa, masalah seumayang, masalah qiraah, masalah makhraj, masalah nyoe, masalah jih. Nyan na beuet teungku ibalée lagée nyang ka tateupeue. Nyoe tanyoe nyoe beuet umum. Tugas lôn membangkitkan, putra nan, membangkitkan keyakinan, mengajak, menyeru untuk terus memahami agama Allah. Meunyoe teukeudi tabeuet, tabaca meuseue kitab, bacut-bacut, bacut-bacut, kadang-kadang han trok teuh. Han trok teuh keunan. Ilôn tugaih pakat. Nyoe lôn peugah-peugah nyoe teungoh pakat. Meunyoe ka pakat ngon jiwa neuh, neujak ék beuet. Na gurée geutanyoe, gurée Muzakir, nyang akan geubahas ata nyan bacut-bacut. Perbanyakkan membaca doa Nabi Allah Adam. Peue doa Nabi Adam? "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Nyan lheueh seumayang macam le-le. Teungoh taduek-duek, baca. Dan tuléh ata nyan lam kama teuh bak keureutah tatuléh, "Rabbana zalamna anfusana." Babah ulée éh tatuléh. Watée tanyoe éh nyan tangieng lé keunan tiga. Watée ka tangieng, walaupun hana tabaca deungon lidah, tapi akan dibaca lé perasaan. Karena geutanyoe ka tabaca. Oleh nyan hawa teubiet lé tinggai-tinggai seumayang pagi, baca doa Nabi Allah Ibrahim. "Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbighfirli wa li jami'il mu'minina wal mu'minat yauma yaqumul hisab." Nyan doa Nabi Allah Ibrahim. Nabi Ibrahim memohon langsung bak Allah, "Ya Allah, jadikan saya dan keluarga saya orang yang menjaga salat." Beban teuh, karena seumayang nyoe rayeuk. Karena seumayang nyoe adalah sesuatu yang dapat menjadi benteng daripada semua kejahatan yang ada. Meunyoe tanyoe taseumayang na, tapi kejahatan mantong tapeubuet, nyan kon salah seumayang. Tanyoe gohlom meisa menghadirkan sembahyang dalam hati. Sebab keinginan berbuat dosa, keinginan melawan, melakukan kemaksiatan kepada Allah, timbul awal mula dari hati. Meunyoe seumayang gohlom itamong lam até, nyan tanyoe sukar that untuk han terjebak lé deungon buet kejahatan. Bacut-bacut. Maka taci meurunoe cara khusyuk. Khusyuk nyan teungku ngon tateuoh aturan, ngon tapahami bacaan. Nyan inan awal mula. Dang-dang trok geutanyoe, paleng kureueng watée taingat bacaan hana lé taingat keu donya, nyan ka mulai geutanyoe menjauhkan diri geutanyoe, paleng kureueng dalam seumayang, bék lé teuingat that keu donya nyan. Nya meunan. Neucuba ilée. Pelan-pelan, bacut-bacut, insya Allah. Dan bak malam Selasa nyoe, neupeugah lé ketua, tanyoe na gurée, nyang trok dari gampông idih, geujak keunoe geujak peungon geutanyoe malam Selasa nyoe. Ha, Gurée Muzakir Bayu ataupun Abati Simpang Mamplam. Ha, gobnyan ureuëng Bayu neubeuet awai di Mudi, abang leting daripada ulôn tuan. Ha, meunyo teukeudi hana salah lôn, meunyo hana salah, tapi meunyo teukeudi salah, ha, lôn lakée meu'ah karena hana that ingat lôn di dalam gambaran. Beliau itu salah satu dekat, ha, dengan Ayah Bulkaini. Ha, dekat. Aléh na langsung gurée ataupun pakriban, nyan hana teuingat lôn. Uroe nyoe gobnyan neuseumeubeuet di Simpang Mamplam Bireuen, Kecamatan Simpang Mamplam, na dayah. Dan beliau adalah orang yang menggalakkan pengajian ngopi sambil ngaji. Omongan yang sering beliau bicarakan lawét nyoe di kedai kopi. Artinya, kita berbicara, ngomong dengan masalah ilmu agama. Meunyo di Simpang Mamplam, ha, bak kedai kopi Cantoi, beliau adalah guru tetap. Ha, nyang neugerakkan beuet lagée ala uroe nyoe. Ha. Man pakon ék sampai meutamah gurée lam buleuen nyoe, ilôn pih nyoe baru kuteupeu. Mungkin rahmat merdeka. Rupanya buleuen nyoe lasa kon peuet goe lam sibuleuen, mong goe. Bonus hari kemerdekaan, meutamah lasa tiga. Sama dengan nyang keuh, ha, geutap meutamah droe gurée. Man keu lasa keu buleuen ukeue nyoe. Ha, lheueh mong goe lom ho. Ha, tetapi nyoe ét malam lasa nyoe, ha, berarti, ha, meunyo teukeudi geuulang lom, roh meuulang dua boh giliran sidroe ureuëng. Ha, maka neucuba untuk, ha, neuhôi, ha, siapa pun, karena laén geutanyoe, laén gurée, laén cara geuarahkan. Ha, neupeugah bak ngon beuramé, tanyoe na jamé. Ha, bék tapeudit, até malam lasa nyoe peuleubeh jai tajak. Nyang göt leueng tika-tika duek, apa nyang mungken. Ngahi bak Banda Aceh, kan sigoe geujak. Ha, ngon geupeugah, "Gron awak nyoe ideh iko." Sabab nyang meugah-meugah ideh hana gron. Ha, bahkan tapeugah-peugah keu beurokon ni, peukabeh lé ureuëng pane mungken ka meunoe ka meudeh. Mungken ku, insya Allah. Ha, jadi tapakat ureuëng ngat ramé. Oleh nyan, pengumuman selanjutnya, malam Sabtu nyoe, tanyoe mandum tapeuramé u Masjid Raya Kebanggaan geutanyoe. Pengajian Tasafi dengan Abu Dimudi. Nah, malam Sabtu nyoe, berarti ka trok beuet bulanan di Masjid Raya Baiturrahman. Nah, sebagaimana biasa, maka nyan bonus cit. Tabeudôh tajak menghadirkan majelis ilmu itu dapat mengkafaratkan kesalahan duduk pada tempat yang tidak ada ilmu sama sekali. Di malam lasa nyoe gurée geutanyoe, ha, gurée Muzakir malam Sabtu, taék beuet keudeh u masjid. Ilôn pih meuhana halangan sapeue, sehat badan neubri lé Allah. Insya Allah dari jinoe lôn jak cit jak ék beuet. Karena ka pakat peuramé, insya Allah. Oleh nyan, jumlah infak bak malam nyoe nyang ka na nyoe pat, 2.553.000 rupiah. Alhamdulillah, nyang ka na 2.553.000 rupiah. Tapi hana tajok ilée nyoe mantong dit. Trok bak 5 juta tajok. Pajan tapeusapat lom Abia uroe Jumat nyoe. Tameudoa uroe Jumat nyoe beuna meudua juta siteungoh treuk. Ha, tamé ina insya Allah. Nyang gohlom tareumpok ba, oh, nyang ka lheueh neujok malam nyoe, peue na teuma masalah. Ha, tameudoa beumudah rezeki geubri lé Allah. Ha, beubeureukat rezeki nyang na bak geutanyoe, tatamah lom. Ha, nyan uroe Jumat lheueh beuet treuk baru taseurah bak, ha, panitia, tajak ramé-ramé perwakilan. Ha, tajak saweue lom. Ha, uroe Jumat nyoe meunyo hana halangan sapeue, ilôn pih kadang ka na lôn keunoe. Sabab malam Jumat meunyo hana salah lôn deungoe geupeugah lé Teungku Hasbi, pengajian di Grong-Grong. Ha, di Grong-Grong Pidie. Ha, dari Grong-Grong hana lé lôn woe u Jeunieb. Ha, langsong, ha, lôn sambong ju keunoe Banda, meunyo sehat geubri lé Allah. Ha, uroe Jumat beungoh kadang ataupun tuboh-tuboh ka na teukeunoe, uroe Jumat taék beuet ramé-ramé. Ha, taék beuet lom, malam satu tajak ju keudeh. Ha, meunyo ka trok lagée tapeugah nyoe, taintat ju keudeh bak tu. Nyan sumbangan ala kadar daripada geutanyoe, sedikit bagi kita, bermakna bagi orang yang sedang dalam berduka. Kon materi yang bernilai, tetapi peduli yang sebenarnya yang teungoh tapeugalak dengan kehidupan geutanyoe lagée nyoe. Atas segala perhatian, lôn ucapkan terima kasih. Mohon maaf atas segala kekurangan. Di mana ada kejanggalan dalam penyampaian, mohon diperbanyak maaf. Teukeudi meunyoe bit na kekurangan, ini adalah sesuatu yang mesti sama-sama taperbaiki, baik pribadi lôn tuan dan geutanyoe banmandum. Untuk malam nyoe, meuhana lé sapeue na, maka tapadai 'oh noe. Wallahu alam. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kertas? Oh, ni. Na pertanyaan, hana kah? Mi hana aman berarti. Ha, ka merdeka, hana lé that itu manyang. Ha, berarti nyoe, tapadai 'oh noe. Ha, di atas kehadiran, semoga Allah Taala memberkati perjalanan. Andai kata meunyoe neuwoe, neuingat bacut-bacut, nyang gohlom seumayang ka seumayang, nyang le tinggai seumayang na kada, dan di situlah awal permulaan kita akan menuju dalam hidup bahagia. Amin ya rabbal alamin. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim.